Be Nigerian person, you never eat. You dey Nigeria that time. You never eat for inside pot. That mean say you no be Nigeria person. That year o, whether you dey Nigeria now, you dey Europe, you dey everywhere. The time wey you dey Nigeria, if you never eat for inside pot early in the morning, ah, that mean say you no be Nigeria person. Early morning food, you eat your pot warm. Na that one dey sweet pass o, my brother, my sister. Na that one dey sweet pass o. You go dey bring waka odour, waka smelling. E go dey get waka odour wey go dey sweet me early in the morning. You must eat this one o before you go farm o. Who dey do left hand, he can never forget him left hand. So I no go, because of say I dey Europe today, I go dey form, go dey bend nyash. Say I no dey use your pot to dey warm food. Na wetin dem take train us o. If una like, una talk anything wey una like. E no concern me. Me, na wetin I like I dey do. I no dey form. Say I don come Europe today, I go dey form. I go dey carry spoon, carry knife. I go dey eat, e go dey scatter. Oga, if you no like me, you go o. If you no like wetin I dey do, you go. Oyibo don spoil everywhere now. After we don do for outside finish, we go come inside room. We go dey do wetin we dey do for village that time. We go dey remember wetin we dey do for village that time. That we dey do for inside room. But if we come out, oh God. Na the oyibo take make me dey use spoon o. Na hand we dey use that time. Na hand we dey use o. Ah, so sweet. Ah. So sweet o. Very sweet. Ah. Ah. Dey set alone.